Iya, selalu waktu asar ya. Dari Merokalaban ke Solo alula sampai jalan Balimpi Nambasu hendak menjalan gugus sarayan tadi majalan nangkalurui tapi domola badan dunia tiok kakok tabangkalai ladi paci lape juang di ma bagayi tagurajai taga denang kareh mie tagari Iya, dendang paranto. Sawi dan tugakan pada manahan hati risau dia kan yang elok nagari dan tinggalkan hari nan sadang patang-patang oh sayang nanaba dendang parintang rusuh padoban saya dalam bawa pulang dia kan yang elok laharan tahu dan apa jauh. Oh sayang